kamera na maszynie świetlenia. Czyli montowane są też kamery na maszcie. Tak, można by podglądać. W przyszłości również ta aplikacja też będzie pozwalała na to, żeby oglądać ten obraz. Podstawowy system sterowania tutaj, to też z takimi funkcjami pomocy tak jakby dla użytkownika. Załóżmy, że chcemy załączyć autopompę. Czy nie ma już takiego zwykłego hebla, tylko tutaj wszystko? Nie. Wyłączniki, czyli oświetlenie, szperać, wszystkie te parametry się ustawia stąd. Załóżmy taką sytuację, że mamy po prostu prosty błąd, nie załączony kluczyk, prawda? Konkretny komunikat. Będzie załączony kluczyk, ale na przykład skrzynia biegów nie będzie w położeniu neutralnym, prawda? No sobie neutralny. Każdy komunikat jest taki, żeby użytkownik był łatwiej. No to fantastycznie. A jak w ogóle, bo jesteście długo na rynku ogólnie z firmą? Od 92 roku. Od 92, tak? A, rozumiem. Od 2000... I te samochody już jak długo są ogólnie? Ponad 300 samochodów już jeździ. 300 samochodów, ale to jest rok czasu, one jeżdżą i jakieś zgłoszenia, jeśli chodzi o to? Nowe podwozie od 2005 roku. 2005.